Salom, siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. BBC yangiliklari bilan men Feruz Rahimiy. Amerika hamon bo'hron ichida. Jorj Floydning o'limi yuzasidan noroziliklar davom etmoqda. Yangi ish boshlagan sog'liq vaziri korona tashxis markazlarini ko'paytirishni aytgan. Korona hollari to'xtovsiz ortayotgani esa xavotirlarga sabab bo'lmoqda. Vaziyat korona Afg'onistonga har kundan ko'ra jiddiy va qobili tashvish bir ro'z. Koronavirus dunyoni birlashtirmoqdami? Urushlar tufayli vatani Suriyani tark etgan doktor bugun Britaniyada koronaga qarshi kurashmoqda. Amerika sobiq difo vaziri Jeyms Mattis va sobiq jamhur rais Barak Obama Jorj Floyd o'limi uchun adolat istayotgan namoyishchilarni dastaklab chiqishgan. Janob Mattis jamhur rais Trampning namoyishchilarga qarshi harbiy kuch ishlatish po'pisasini tanqid qilgan. Ayni vaqtda Jorj Floyd hibsga olinayotgan payt o'sha joyda bo'lgan yana uch polis zobitiga qarshi ham ayblovlar e'lon qilingan. Jorj Floydning o'limi munosabati bilan keng miqyosli noroziliklar Amerikani qurshab olgan. Los-Anjelesda bo'lib o'tgan tartibsizliklardan so'ng hozirda namoyishlar anchayin tinch shaklda o'tmoqda. Jorj Floyd hodisasi yuz bergan Minneapolisda uning o'limiga sababchi deya ko'rilayotgan sobiq polis zobiti Derek Shovinga qarshi qotillik ayblovi ilgari surilishi e'lon qilinishini olomon olqishlar bilan kutib oldi. Floydning hibsga olinishi vaqtida o'sha yerda bo'lgan uch polis zobiti ham hozirda hibsga olingan va ularga ham ayblovlar e'lon qilindi. Jamhur rais Trampning namoyishlarga munosabati hatto o'zining hizbidan bo'lgan ba'zilarda norozilik tug'dirgan. Sobiq mudofaa vaziri Jeyms Mattis o'z tanqidini izhor qildi. Shuningdek, joriy mudofaa vaziri bu choraga qarshiligini bildirdi. Well, good morning, everyone. Harbiylarni polis sifatida ishga solish eng oxirgi chora sifatida ko'rilishi kerak. Eng favqulodda va og'ir sharoitlarda qo'llanishi kerak. Biz hozir bu kabi sharoitga yetganimizcha yo'q. Too often have been Sobiq jamhur rais Barak Obama ham namoyishchilarni qo'lladi va joriy vaziyatni ilgari siljish uchun imkoniyat deya atadi. In some ways, O'tgan bir necha hafta hodisalari fojiali, og'ir va qo'rqinchli bo'ldi. Lekin ayni vaqtda bu hodisalar jamiyatdagi ba'zi bir yashirin ko'rinishlarga e'tiborni qaratib, mardumning ogohligini uyg'otdi. Bularning hammasi birgalikda bu muammolarga qarshi kurash uchun imkoniyat yaratdi. Jorj Floydning oila a'zolari bugun uning xotira marosimida qatnashadilar. Mamlakatda irqiy munosabatlarni tubdan isloh qilishga da'vatlar tobora kuchayib bormoqda. Afg'onistonda koronavirusga chalinganlar soni ortib bormoqda. Sog'liqni saqlash vazirligiga ko'ra, o'tgan 24 soat ichida 787 kishi koronavirusni yuqtirgan. Bu bilan mamlakatda virusga chalinganlar soni 18 054 kishiga yetgan. Sog'liqni saqlash vazirligiga ko'ra, hozirga qadar mamlakatda 300 kishi jon bergan va 1585 kasal sog'aygan. Yangi tayinlangan Afg'oniston sog'liq vaziri mamlakat bo'ylab tashxis markazlarini ko'paytirishni aytgan. Hozirgacha yo'lga qo'yilgan choralar qanday natija bermoqda? Sog'liq vazirligi sobiq muovini doktor Fido Muhammadi Paykon vaziyatdan xavotir bildirdi. Vaziyat korona Afg'onistonga har kundan ko'ra jiddiy va qobili tashvish bir ro'z. Baxotir azi ki chun arqomi daqiq yo'q va aytolmaydi, hech kim ham aytolmaydiki, Afg'oniston qaysi vaziyatga, vaziyati falokatborgami, vaziyati sayri nuzuligami, vaziyati og'ozi buhrongami, hech kim bilmaydi. Ammo bir ikki narsa ko'rsatadiki, voqean nigaron kunanda. U buki, bir oy guzashtaga tamomi sampalhoyiki ozmoyish bo'libdi, hududi 50 foizi buni musbat kelgan. Shundan bilib bo'ladi, har bir ikki kishidan ki bular sampal olgan, bittasi musbat bo'lgan. Bu bir masala. Duvvum shuki, safahoti ijtimoiyga va masojidga ma'mulan e'lonlardan ham eshitadi. Ko'radiki, ko'proq talafot bor. Masalan, bir tani aytadi, taklifi qalbiga ketyapti deydi, bir tani aytadiki, shakari bor edi, ketyapti deydi, bir tani u deydi. Shunga o'xshagan ko'rsatadiki, te'dodi margu mir nihoyat baland va nigaron kunanda. Mavzui diga, lekin nima qilish kerak? Faqat shuni aytamanki, vazorat sathi, man fikr qilaman, tavonmandligini qo'ldan berganki, diga bu avzoni mudiriyat qilsa va buni boyad, misli ki, ba'zi kishvarlar buni tajriba qildi va ko'rsatdiki, buni sathi balandga boyad bu mudiriyat bo'lsa edi. Hatto rais jamhur, hatto muovini avval, bular boyad mudiriyat qilsa edi. Vazorat sihhat omma qilolmadiki buni mudiriyat. Chunki tamom salohiyatlar vazorat sihhat ommaga berildi. Istihdom, moliy, tadorukot. Mutaassifona, vaqtiki arqom kam edi, u zamonga hukumat jiddiyroq edi bu karantin yo mahdudiyatlarki ma'lum qilishda vaz'a qilib edi. Ammo vaqtiki arqom ko'p bo'lyapti, bu zamon bilmadimki, bular notavon bo'ldimi yo bular dar barobariga bee'timod bo'ldimi yo bovari yo'qmi koronani ustiga. Shuning uchun mahdudiyatlarki jiddiy boyad vaz'a bo'lsa edi, vaz'a bo'lmadi. Chunki ba'zi kishvarlarga ko'rdikki, mardumga agar ijoza bersak, mardumga indamasak, mardum bilmaydi. Buni kasoyi biladiki, xonavодasiga alov tushdi, xonavодasidan amalan a'zoyi xonаводасini qurboni berdi. Ular bugun bosh kallasiga uradi, aytadi, koshki biza karantin bo'lsak edi, koshki uydan chiqmasak edi, koshki buni muroat qilsak edi deydi, holi foydasi yo'q. Ammo hukumat boyad buni jiddiyroq ushlasa edi. Nima farq qilardi, hukumat bir, ikki, uch, to'rt, besh viloyatga tazohurot kattaga hatto murojaat bo'lsa edi, tazohurotlarni boyad bular mudiriyat qilsa edi, sarkub qilsa edi. Holati iztirorga, albattaki, hatto muzohira qilmoq ham ijoza yo'q ulargaki muzohira qilsa, muzohira qilsa, nimani muzohira qilar edi, nimani xohlar edi hukumatdan? Bu Sarakni beruboriga ko'ring, bu shaharni beruboriga qarang. Bularni aksariyati mutlaqi kasoy yo'qki, non topolmay uydan chiqqan bo'lsa, bular bir te'dodi haddi aqal bir 3 oy peshruyiga noni borki, nonni yesa. Shuning uchun boyad karantin jiddiy olinsa, mardum ham bu sharoiti hifzi sihhani, sharoiti sihhiyni muroat qilsa. Doktor Fido Muhammadi Paykon edi. Sizningcha, Afg'onistonda Covid-19 ga chalinish hollari nima uchun to'xtovsiz oshib bormoqda? Bu boradagi fikr mulohazalaringizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali bildirishingiz mumkin. Afg'oniston uchun maxsus televizion dasturlarimizni YouTube'dagi kanalimizga to'liq shaklda qayta borib tomosha qila olasiz. Siz London BBC yangiliklarni tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Vazir Akbar xon masjidi imomi va xatibi Muhammad Ayoz Niyoziyning janoza namozi Kobul stadiumida rasmiylar ishtirokida o'qilgan. Janob Niyoziy masjid hovlisida dafn qilingan. Ayoz Niyoziy o'tgan seshanba kuni oqshom masjidda yuz bergan portlashda yaralangan va kasalxonada olamdan o'tgandi. Jamhur rais G'ani hodisa yuzasidan tekshiruv olib boradiganini aytgan. Hindistonda koronavirus hollari kunlik rekord darajadagi o'sishi qayd etildi. Bu raqam 9000 dan ortiq bo'lgani xabar qilingan. Eng ko'p zarar ko'rgan ayolatlar Maharashtra va Tamil Nadu deyilgan. Hafta boshida hukumat iqtisodiy faoliyatni tiklash uchun ko'proq cheklovlarni olib tashladi. Rossiya jamhur raisi Vladimir Putin Arktik doirasidagi daryoga 20 000 tun dizel yoqilg'isi to'kilishi ortidan favqulodda holat e'lon qildi. Hodisa o'tgan juma kuni Sibiriyaning Norilsk shahri yaqinidagi barq quvvati stansiyasida yoqilg'i tankining qulashi tufayli yuz bergan. Rasmiylar voqea haqida 2 kun o'tib bilishgan. Urushlardan qochib vatanni tark etgan millionlab odamlar o'zga yurtlarda boshpana topishgan. Ular orasida turfa kasb egalari bor. Britaniyada bugun vatanidan ayrilgan yuzlab, balki minglab xorijiy shifokorlar, tibbiyot xodimlari ishlaydi. BBC xabarnigori Fergal Kean hozirda Londondagi shifoxonalardan birida koronavirusga qarshi kurashda ko'mak berayotgan suriyalik doktor bilan uchrashgan. Shifokor Ahmad Alamar suriyalik muhojir. Hozirda u Manchesterdagi Royal Oldham shifoxonasida ishlaydi. Ahmad bu yerga qattiq yo'tal bilan kelgan bemordan xabar olmoqda. Hello. Hello. My name is Ahmed. Yeah. I'm one of the doctors here. Ahmad Britaniyaga 2014-yil oilasi bilan birga tinch hayot istab kelgandi. O'zi bilan u bebaho kasbini ham olib kelgan. Where's my chocolate? Ahmadning borligi shifoxonadagi boshqa shifokorlar ishini yengillashtiradi. Idlibda katta sondagi urush jabrdiydalariga xizmat ko'rsatgan Ahmad hamkasblariga ruhiy dastak ham beradi. During these difficult times in Syria, Suriyadagi og'ir vaziyatlarda men ruhiy qiyinchilikni qanday yengish kerakligini, o'zimni boshqarishni o'rgandim. Covid pandemiyasi boshlanarkan bu oson kechmasligini angladim. Chunki hech kim bu kabi holatlarni boshidan kechirmagan. Because nobody have ever had similar experience. Here you're struck by the connectedness of our world. Bu yerda dunyolarimiz bir-biriga qanchalar bog'lanib ketganidan hayratga tushasiz. Suriyalik shifokor Britaniyada Covidga qarshi kurashmoqda. Ayni paytda esa bu shifoxonada Britaniya va urushlardan vayron Suriya o'rtasidagi farqni ham yaqqol ko'rish mumkin. Bugunda Suriya sog'liqni saqlash markazlari yarmidan ko'pi vayron etilgan yoda shikastlangan. Shifoxonalar tuzum va uning ittifoqchisi Rossiya tarafidan nishonga olingan. Rangli qalpoqcha kiyib olgan britaniyalik shifokor David Nott qamal ostida qolgan Idlibdagi suriyalik shifokorlarni tayyorgarlikdan o'tkazgan edi. It's left me with a broken heart because Bu mening ko'nglimni vayron qilgandi. Chunki bugunda millionlab odamlar qochqinga aylangan. Ular uylariga qaytishni istashadi, ammo qo'rqishadi. Odamlar hamon ushbu dahshat ichida yashashmoqda. Ahmad bu yerda tinch hayot va o'zi sevgan ishini topgan. Ammo uyini sog'inadi. Suriya hukumati qudratda ekan, qaytish hali imkonsiz ekanini ham biladi. Doctor, what do you miss? Nimani ko'proq sog'inasiz? My family, actually. Oilamni, do'stlarimni va shahrimni. My city. Yana qaytib borishingizga ishonasizmi? I can go back there. Men qaytishim mumkin, ammo u yerda ko'rishim mumkin bo'lgan hech kim yo'q. Ba'zan shunday o'ylayman. So that's sometimes I think in this way. Ortiq o'z vataniga yordam berolmaydigan shifokor bugun bu yerda insonlar hayotini saqlab qolmoqda. May I see your hand, please? Bu Britaniyaning qo'lga kiritgan boyligi, ammo Suriyaning fojiasidir. BBC xabarnigori Fergal Kean guzorishi edi. Siz Londondan BBCni tomosha qilmoqdasiz. Endi esa navbat haftaning texnologiya yangiliklariga. Apple va Google ayrim iPhone'lardagi koronavirus kontaktini kuzatuvchi dasturiy ta'minot bilan bog'liq muammoga yechim topganini aytmoqda. Bu yangilik davlatlar kim koronavirusga chalingan shaxslar bilan aloqada bo'lganini aniqlay olishini anglatadi. Taniqli olimlardan biri buni keskin o'zgarish lahzasi deya atagan. Apple va Google uchun noxush yangilik ham bor. Video o'yinlar noshiri bo'lmish Ubisoft, Google va Apple o'z ilova do'konlarida sotgan Area F2 o'yini yuzasidan kompaniyalarni sudga tortmoqda. Ubisoft Area F2 o'zining Rainbow Six Siege o'yinining deyarli aniq nusxasi ekanini da'vo qilmoqda. Shuningdek, Ubisoft o'yinni ishlab chiqargan eJoy kompaniyasini ham sudga bergan. Dronlar yurak xurujiga uchragan insonlarga zudlik bilan tibbiy jihozlar yetkazib berib, ularning hayotini saqlab qola oladimi? Shvetsiyadagi Avedrone kompaniyasi elektr toki yordamida yurak urishini normallashtiradigan defibrillyatorlarni dronlar orqali yetkazishni sinovdan o'tkazmoqda. Boston Dynamics tomonidan ishlab chiqilgan robot it ko'p ishlarni bajarib keladi. Singapurda ijtimoiy masofaga amal qilinishini nazorat etish shular jumlasidan. Endilikda Yangi Zelandiyada joylashgan Rocus firmasi robot it qo'ylarga cho'ponlik qila olishi mumkinligini ham namoyish etdi. Haftaning texnologiya yangiliklari edi. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasini qidiring va u yerda videolarni tomosha qiling va biz bilan to'g'ridan to'g'ri ham aloqa qura olasiz va bahslarga ham ishtirok etishingiz mumkin. Albatta, eslatib o'taman, YouTube'ga ham boring va bizlarning butun dasturimizni u yerda qayta tomosha qila olasiz. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Sog' omon qoling.